Hake kaisa kok tuma belekine viral ng tong tabo barat haktor tai hayong America rogo omongkha kaisa American YouTuber Michaelo Poliakov 24-year-old botabo romjak Indian police by tuman himale restriction jak jaga ban khlaijak ke bathangmaya North Sentinel Island no bo ajagao thangai video khlaini try khaike ajagani tribe rok bai hake bini video rok amti mamang no Afghanistan rogo thangai khlaijak ajagani Taliban rok bai silai rok romoi video rok khlaijak hake bo andikeno wansugoi Bharat to phayei Bharat ni capital New Delhi ni simi bo Andaman and Nicobar ni capital Port Blair jora phaimani yagulo 29 March bo rabar ni boat bai bo North Sentinel Island bo thangka ajagani bororong no bo video disanan ba ajagani tribe rong no bo video disawai phunungnani bagai hake bo ajagao thanga ajagani tribe rong no nasingi tongikha a beach kinaro tangai hake bo sujaita mai ajagani tribe rong no nihini tongikha tai bo ajagao narekra tai Coca-Cola kaisa kabui haike a beach kinar haike samudro kinaro hake bo ajagao ongjagi angai te khakja digio thangai naitongnani thangka ajagani tribe rong no hake bona te khakja thang tongpru ajagani arom nairok nugoi police no call khlaiye bono romui naharjaka tuma hamala ajago restriction kebo thangmaya ajagao kwbangma story tongo ajagani borok rok kebo yang bairani borok rok bai jogajuk khlai tongnani muchungjagya bairani borok no khakai tir bannaoi langase kogo hake bongni ajagani borok rok bo kaisa immunity krei tuma hamala chinyani borok ni immunity bai bongna ajagni immunity miliyangi thangnai rog rok habai thangnai bongsago chin chak hake amani bagani ajaga restriction ja Bharat ni andaro no khlai amo hake ajagani borok rok bai communication bo khlai ke khorsa khorong amani kok tuma sanan thangge tebo tongo kwbangma je British amalogo bo kwbangma communication khaini nameni bongna ajagani borok rok bo yang tuwi rog rok manjage tlangi ma thangka amu kwbangma kok tuma tongo hake amtuino bongna ajagani borok rok communication khlaina muchungya bairani borok rok bai amoni bagino Bharat ni borok phanangthung jesa hayung ni borok phanangthung restriction is Bharat government Indian government no hake jo Bharat ni rule no mani yangai tai kwbangma 2018 no botongo John Allen Chow Khoroksa missionary North Sentinel Island no illegal babe thangai ajagani borok rok bai ajagani tribe rok bai bothari khijaka hake akok tumano khnai bosu 2018 no ambo Khoroksa America ni no Michaelo Poliakov Khoroksa YouTuber kiriawai bo ajagao thangnani chesta khlaio hake bo ekdom khatarnak khlai no bo video khlaio bini YouTube rogo hake bo omono khlainani chesta nameni views ni bagi like ni bagi hake chasi saka bona ajagao arom nai rok Fisa rok nukha hayanga ke bini ajagao langma adin no last ingkhamu bini din hake bini banchina tomani bagi bon nukjaka arrest khlaijaka hake amono belekine kirimi singsa no tuma hamala amte tribe rogo tong tomani jagao thangi chaya amu bongni bagi basaya chini bagi basaya tuma hamala borok to kuno ban saimia borok tongnai thanda amte kuno develop saimia borok buthare pan kiman bor hake jaga te kaisa kok sana mu chuma ke miyawa ang video damani Tiprasa ni leader Saranji Chong Assam ni Tiprasa rok no ajagao rirok bagi mani Assam ni Tiprasa rok bai malai mani koklam rok ham haimya salai mani halok bolai mani Tripura bai Assam ni Tiprasa rok khoroksa khoroknai comment khayo amade Tiprasa ni hamkrai hai irai Tripura ni no se kaham khlai di hai irai roknai hake Tiprasa bai Tiprasa ka halok bai asu tonglai sinai bojja jaga pan tongsi to bongni kok motenga ke develop ni bagi simi samung khlaiye Tiprasa bai Tiprasa ka halok bai Tiprasa rok piring pore khena tongna da muchungjak boro hake amti boro rok Tiprasa ni bagi Tiprasa leader rok jesapan samung khlai di boro kes kebeng nai haji politics no naye amone amo kok sarita jesa kok sanani phana jora tong bole hake omo bo nango Tiprasa rok halok bonani hake borok omono ka chacha chaja ge Tiprasa rok thancha khlainani hake miyani video kaisa remani bubagra Sachin Tendulkar bai kaisa program thangai malaye photo post khlaimani amono bo video khlai remani hake ajagao ta ang saya Tiprasa ra hamkrai khlainai Sachin Tendulkar bai malai ke hai irai nei hake ang jas ajagao anti simi sawo bubagra Sachin Tendulkar bai kaisa program thangai malai kya ni simi sawo hake baksa buksu Tiprasa rok ta moni khlai tong ajagao comment khoroksa khoroknai Sachin Tendulkar bai malai ke da Tiprasa ra hamkrai engnai phu hake kono video khlaya tongsine hanu tamo no Tiprasa rok khoroksa khoroknai amtui tongo ekdom bongni wansuma ekdom sitra haji amtui borok rok borok positive se wansungmaya borok negative ma wansungnai jesa jaga pan borok negative mamang thought langai amtui hai sawiri haine ang aro kun phan samakre amtui nei hake borok tamani bagi amda amtui hini sai tongkha khoroksa khoroknai ang bongna comment no reply ran naimena hapen ang millia ngai ang relia video no ang thaja thaini sawiri sene nei sawi mare ka tongi mali haji je kok toma tomani je update tomani am to mar win tongnai hake anga jaga to kun phana amtui hai je borok sawi tomani kok saya hake borok tomani bagi a jaga kok
tepawe amdike ulta polta ke sai tongba politics ni basik bagai amdike Tiprasa rongno amdike negative ba amdike kok samani saya ulta polta kai je right kok tongo amtin sade aike anga jago je kubi kok tongmani kubi ni sawo ake je saron ji chong asamo Tiprasa bai thang malai mane amka kubi ni sawi tonga je Tiprasa rok je jaga pana thangtong halok bonani Tiprasa bai Tiprasa Thansa ke halok bonani bagai thango ni sawo haike amdike Thansa tongmani amdike ajagao thangai da Tiprasa na hamkrai man hai ira hin sai tongo age Tiprasa rok joto jaga no Thansa ke tong nong norok bunin do phano nai nai joto jaga no Thansa tong tong wansa rono bo bor Bangladesh phanang thong India phanang thong je jaga phano Thansa tong tong borok jesu dormo phanang thong tabo kisa Bangladesh be Tripura ni hai kai Kolkata India ni wansa rong ni halok chai tong hai pano borok nukna norok wasu Bangladesh ni nayok rok se Tripura rok phaimani norok search khala nyai nyai amte hai news rok no age tinin biram suno norok bahima tong comment bising te ke sade hambai